Jengkha Joint Christian Forum atum pini Palm Sunday Katalondum. Kardom pini prime time berta long pen nilisami rupaliti mungpi non bertang ton pen archupunik tha. Pini Jengkha long Joint Christian Forum atum armu chejeng paduponsi Jengkha rusem sonsing inti Amir Biryalong Palm Sunday Katalondun. Pinini pa ingkora narkep ani nijang Karbi anglong district kaparlo Jengkha angkang along gedo Christian Mondoli Troxy Chelangpi Jengkha Joint Christian Forum Sing Ponten ada por phai Troxy malongten papi paprang atunta hangjojo sikulo Hosana Hempuamen pen kiwanglong abang akhir jumi atenglo ipusar David kiwanglong arab akhir jumi atenglo Hosana po asikit hipen pupon pen ongdong armu chijeng ponsi Jengkha rusem sonsing inti Amir Biryalong Palm Sunday Talondun Harlong Sora PKBA Palok Vidya inti pen Bible kang thirpor hipon pen Hempu Jisu akayalamu than pachinipon lapen puthot armu chejeng thusi Harlong Sora Presbyterian Amondoli ahem kang thiralong an palithusi Kardom pachutpon Hempu Jisu pinyani Jerusalem kilut arni mate Hempu Jisu aphan karchoni pachitondun si pini Jengkha Joint Christian Forum atumpen aning isipet aning arong pen Palm Sunday Talondun pusi Presbyterian Amondoli asar Prodip Dera pen hirang kelong ng pachinidun Yesus Kristo langli cipi behek pen anong kathepen Jerusalem kilut arni lapsan arni si pinyani stame nimi arong pen ning si pen ki saksi bagdo is Mondoli stame ki solo stame Jengkha pen chesong timung Karbi Daily News. Long rikrehini sar hame amaya tumpen APHL sia song atumaphan serwan kep amen pen ki nang odunang ni pusik dongkam mukam rong supialong Karbi Hampton asai hamelong pen herang kep amay kep hapon. Pinilong rikrehini sar habe amaya hinutumpen dongkam mukam rong supiar lokedo Karbi Hampton na boha mate long rikrehini sar habe amaya ahong pharla longpen herang kep amay kep hapon. Labang somai ke phapon ang koklake APHLC asong atumpan piniarnian ta serwan kep alama puthak ington ignon pu mai meeting along tinta thanpon lasinang litum labang so puthak ington ignang po party along ke rada tumphang ke pamang hunang ni nilituma khai hakko pen Karbi honghari aron bari malong apur ki mulong ke tokdak alam dokok lake chujunar nam ke the asika chorli ka chorda ma husi cheron long chodji lasi ilitum Karbi honghari aron bari malong hakko pen socheng plangrak mindar plangrak nilitum akhai aron dokok pinpo habi atum si cheron long chodji lapen jirpo don rap election party long ke 1 mate party long ke khela inang ni lapen halapu isi birta pachini ponthu komat ne bang hujong si rong asar rup asaratum labang so serwan kep asai long dokok pulotangti nilitum si chingsai pon pupusi labang so mai long pen rata phan pachini pon pudami bang ke lapur heno lasi kartu gavela karbiang long rajonaitik song tuan makedo political song tuan makedo alang itum fan kacuning ria bangke alang itum election apor hurabang alang itum prosar sidame kopipi ma hempreg long letik itum sanse tuma mate la six schedule long lip puta prosar ponbe sitala servan ke polam he bangke la APHLC atumsi ninge ponver la se alang itum fan itum kacuning ria bangke la hello ni itum la Habib pinpo balo rikreni sar habe amai atum benga chuni rigala hello munon phi chobhong idaji dhorom pen chobhong idaji la sela dhorom tin sitame la servan kep puka dhorom atum long lele lage Karbi honghari atuma dhorom long si servan kep do charapo pramane krishna dhorom atum ta servan kep puka committee da sang sira nahi la pena prosar pon pena nahi la pena election campaign hi bhanwang ke campaign da nahi la si kachuniri la pena la ka pega political som atum sitame la banke prosar pon pena nahi pene 6 schedule pangana 6 schedule ke jinghon nahi 6 schedule pang theng pantana la pena la customary law hai pangana ko bangala banke
nitum ahin pen thangta puti ave ba nitum thanga ningko ave setala sik kokulomala heri servan cap abangku abangke la posal komputer ni phansi ta to gawe phanta karbiang lo ala tum phanta kachuniri la pen la servan cap yong nang tumar iduk lo pronte krisana tum sita servan cap te ari iduk karbi po seta nang tum yong servan cap ari iduk pronte la ke bongari jewang ra la so servan cap kacheron longia phanam tum ta borino la bangke CRP nai chuyun chukwa claim nai la si servan cap cerai longi ba parideng longi prosar populama ardom ilongi che man pen chi bi ilongi la bangke ase nani tum banan ni tum ahin ben chuningri padi krim lo la pen nani tum ta mani nei la pen dharom alam dokok la se muwa dharom jongsi pene pulote chubong doji dharom yan chubong doji karbi khai yan chubong doji la se jate jan la ilitum chubong he monon pianta la se dongka mukam pen di konto terang Karbi Daily News. Ingdeng hini Assam Assembly election kilig Parman mati lakha ingkoi boithalang solong MLA election kilig Japan West Karbi Anglong Deputy Commissioner mati District Election Officer hinpen pini West Karbi Anglong disiasa hemalong perangki amai kepha pini perangki amai long disipen lam thiki jai ponke boithalang so LSC angkang arlo non ephong kilik long pharohini ra serkep ke polling station do lapen kuwait akiso atomafan salajong kisik ponki long ingkoi ranet ke polling station do kaduk kabe pangrum pet pen long pharo ke thomra ingkoi ratrok polling station do pinning ke long pho polling station along ke presiding officers polling officers ka so arlo atom side se sayang deng pachon ponpo election commission pen nakapen khat atengki along tin polling station along ta kisikeda patang pon erlo Penang polling station along ke ring ami kawe adem along sitami kapathe ang asai sitami klem pondo lapen raikom asakhi atum aphan sitami keton kelang asai paseklem ponbomlu West Karbi Anglong arlo jangmipo ada por phai trok si penlo tangte lakhini ra suri kebra pharo thlira nerkep kebra isi abang phu bangphiatum methang anam kiso abut jokpon longpo anparta penangan atum angtan pen kebang model code of conduct aron karkan atum along pen lak kep atangka raikom sakhi atum pen nepon long loputa therangke amailo than pachini pon dongka mukam pen Karbi Daily News therangke digonto terang Thereponi pha ingkoi ra trok siani KLA hanjanglang so aro amaya sa hemalong KLA hanjanglang so aro atum pen patir piponsi ningkan phokebra phoke chok KLA amhangke thek arni mate lamet arani mesen pen talon pon Labangso lamet arani ada por phai trok sialom KLA alama kang thur pensi pangching pon Labangso lama ke mai phua ke hai William Singnar ahin pensi ing thur pon lapen alang lilong rap chun ba ke hai rupsin tok bi ahin pensi cherabdun Lama ing thorde da phi mai phua hin pen kachetong arat atumang no lama puthak lapen KLA aphur kimu aputhak lam ke chai pon lama kang thura chai mek judde da phi kachikimo asai dam thusi KLA abdisar ake hai Jona Singh phangchu ahin pen chapon kadokabe kachetong arat atum pen kachikimo tangre da phi hirjir amai si puthot pangching pon KLA achun ba ake hai samphri kimi phangchu ahin pen chepahem phupon si hirjir amai mesen pen padupon labang sa hirjir amai long penang an ni marli akhir bangatum riso ejang akhir bangatum lapen krim somaratum ta labang samai long hirjir hirdun si alon pidun labang samai long chunbang sampri kimi phangchu ahin pen lapen bidisar ben sing ti mungatum ahin pen hirjira puthak lam thi chaipon hirjira mai judde da phi puthot mai pisi pangcheng pon labang samai mai phu William Singnar ahin pen si charipon labang samai long alohi aman pen KLA hanjanglang so aro abidisar bensing timung lapen Jona Singh phangchu hanjanglang so sport association achunbang amit puron terang sorihojan bajar committee amai phu hemari tokpi chunbang rupsing rongpi KCS tiripi abang phu lapen AIR artist Sarah Chandra be rat sai klembang kang therbi KLA hanjanglang so aro abidisar Jitendra terang lapen akaprek ke theki dingatum chetong dunsi mai RDP pon
mai long sori hojan bazar committee achun bang ake hai rupaing rong pi KLA hanjang lang so aro abdisar ake hai bensing timung lapen akapre kapre ke theki dinga dum jume sen lapen ardi dojon lamet lapen hirjira puthak lam khejai pon la so phi kachet bang aluhi atuma hin pen hirjir ki hir ahir bang atuma phan ke hogalo pajir pon la so phi mai phua hin pen mai phua lam thejai pon lapen kaduk kawe kachek tong arat aphan rapchun bang ake hai rupsing tong bi ahin pen kachoro lam thejai pon si mai mi sen pen pachut pon hanjang lang so pen trison lekthi lapen Jameson Teron Karbi Daily News Lakha ingkoi wo thatlang so LAC angkang Congress asong pen kachitoy dun Augustine ing hiapan ong dung abut ke hang pipon amai ke padupon Pinibitung reng thama constituency arlo kuthi pi arong long mai padupon bangso mai long Dilip Kropen kachari pon amai long aluhiaman pen kachitong dun non MLA kiliga long karjap dun Augustine inghi lapen WKAD Congress amai pu start he kramsa APCC Deboranjan sai ki atum pen kedang lok Congress asong long klem bang thotum chetong dun renti lapen bang thoke bra pho aradatum BJP ASDC pen COC Congress asong long pini chepo ogdun pinila so mai long Augustine inghi pen mai long tin mai long lam theke jai pon ke Karbi lapen garo tum phan pata ki pi ka chong thui pen ke danglok ason rat aphan ka pasung lapen adukang hoi thap ka chobai thap ke BJP a sarkar henlo lasi angkur pen aphelong pen phur lap si war chornang popusi lam the jai pon Sarthi kram sapen ajok sitami mai long ke jai pon ke lockdown ahut ake joy asang ahan keron pomat asang anta akahainosi keron pon jang thu gas han sang ador ke pasopen ke danglok dopik hangjang lo rat asophan ke chong thui ke pamanghu mat atuma ke so poisa suri si matni chojunji polotang te suri ke pidun po lahai pensi BJP mati CM tuliram rong hang ke rat aphan ke pamanghu lapen lasinon ke bangji MLA election ke BJP remvek popusi ningje pon lapen woreng over cycle long dun ke ki thurmi ariso ejang atuma phan kupisi nangke langpon lo thangta awe e mek pensi kheklor lo lasi BJP aphan paremvek nangpo paremre pulotang te ansusi ilitum rat atum si sunglipo lasi non MLA kilik ahut ke nanglitum avot ador ke so Congress aphan vote pidun pen pahai dunang pusi rat amai pialong kram sa sang ho pen lam thejai pon boy thalang so pen Robinson rong pi Karbi Daily News Cak udah loja korupsi katu kami dah ladak di rumah, tapi aro siapa ke lalu non kau bagai tu boy sekarang so ele konstitusi lo ngai kongres sih ke hai bagai hot per lo athema ni tu along ni tu lah candidate tentang konstitusi tina lo ka MSC konstitusi tina lo ka dam lo, tapi hala jaga jagam lo je hala prabhat taro panta lang amu wang weong iye manta chulong tekte, tapi amria lo ka dam lo hala jaga putulo la so theng pi Pini prime time berta bangke la ansi kang tongpon iklo domi thakmi kurwang thu